Filipibii Awolo icho eten keje klen kuku ke ashi kuku ni jinyoma ke ekome Anɔkwa jalɛ Naagbee le minyemime yemi asha yenu cholemni akemangma nyenekeni ne nonle efe mi ahunto ni hanye fi ohwehwehwe nyekwa adugban ye gbe ile aye nyekwa adugban yenu chuno ifon jine aye nyekwa adugban ye gbomoto he ni fulomole ejake wo mo ojiketi afulo ele o meni wo janyu moye mumuna ni wo hwan wo fun Kristo Yesu no ni wo ke wo hie efon gbomoto ni fe mo nole chebile mi ye noko ye helo gbe fantete ni mi ke mi hie afon ke fi omuko ake ye noko ni ke hie fon no ye helo gbe fanle mi ye no ni fino biniji pa nyole no afomiketia Israel fomobi ke Benjamin akuchole mlinyo Jimmy Hebrew nyo krede mli Hebrew nyo ni emlale na ale Farisi fonyo ni jamo hedo gbe fanle asafole hiwalo Jimmy ni jalɛ ni mlale tawo gbe fanle mi hebe shwamoko shikenle ni jise na Mohammed sale ya Kristo hewole mi bua me ake shigbe mo Anɔkwa le mlile mi buofe ake shigbe mo ya Kristo Yesu minu chole he nile ni fe ni fe le hewo le ehewo ni fe ebomi ni mi buo ame ake tumono ni onimana Kristo ni anami yemli ake mi be mi die che mi jale ni jemlamli shimo jale ni cho Kristo no hemo ke yeli no ni jenyumode ye hemo ke yeli na miyo ni malele Kristo eshitele hiwalele ni manema ni hunle ku ni matamole ye egbelele gbefan ake aleno manama shegbo hi ashitele hilu keje kuku ni jinyoma ke enyo ke Naagbee Foijee ke otile heshɛɛ je ake minini esheno momo alo mi hike ulashi momo shimi pele mi hiegbe ni minini asheno biabo ni Kristo Yesu nini eshe mi humi nole anyemi me mi bu mi ya ke minini esheno shino komi keke mi fio ni yo se egbele mi jio mi hie no shini ni yo hie egbele mo mi pa mi ni ma shehi ni mi tu otile ke ashenu mo chemo ni jemwe ye Kristo Yesu mli hejuro monole no hiwole ni ha wo me ya boni wodra ya mumogbe fan le wodwana kai ni kenoko ye ni nyedwon le krokrole ni ma ajie no hupo fan achoni shinoni wakeba waje keba shihe ni washene waya no wakeno no aba waje anyemime nye fe nye kasi ami nye kwa ame ni nyo tamoboni woto onye okadile mi kenye shiabo ni mi kenye konke ya fonui ake mepie ni ba meje ake Kristo semo chole hinyelo ame Naagbee ji he kwatamo ni ame musuta mo ni ji amenyomo ni ame hegbele mli amenunyam yo shipon no ni ahi amedrum shiwole womale nwe yo hini woko yiwala herelo ni jinu cho Yesu Kristo legbe kejole le ba chake wogbomoto ni hie benyamle koni etamwenu nyangbomoto lesu ye ehe wale nuchumo ni ekenyo enwo ni bife ewo eshishi hule naale hallelujah Filipibii Awolo icho edwe keje klen kuku ke ashi kuku ni jine Ŋaawoi no hewole minyemime ni misumo ni mihwio mimi sheke mikekre ye damo ashishin na kan ye nu cholemni ye meni misumo mi pa iodi afai ni mi pa sente ke fai ake amedwemo afi ko be ye nu cholemni bo mi bawo mi na anyu son lo ye Anɔkwale yo yobu ayene ejake amefata mi heke pelesa ni papalehi ke Clemente hu ke mi na ne me nu chuno ikrokome ya megbe yo wala gulolemni yemi asha ye nu cholemni da minke ko yemi asha nyemni jolele nye ha agbe me fe alia
nchole benke nyeka hawa ye noko hi shimo no fe no mnile nyeke sole mo ke faikpa mo ke Shidaa achi anye ta mo nile ataye nyumo hi ni nyumo hi jole ni fe dwen moi fele abunye twi kenye dwen moi le ahi ye Kristo Yesu ni Naagbee le anye mime ni aboni ji Anɔkwa ni sawo ni ja ni heshɛɛ ni yo fel ni yo gbe papa le fe keji jemba papa ko ye keji jie mo ko hu yele eneme ahinye dwa ni hu ni kase ni momni ni nu ni na ye mi hele no me no nye fia ni hejole nyumole kenya ahishi keye kuku ni jinuma ke ashi nyuma enyu Shidaa ye Filipibii anikeenii le ahi shimi na mi she baba o ye no chole mni ake agbene nye hamino ni nye dwon le efroki eko nye dwon he shi higbeni nye yana je ake fimo ni efimi hiwo mi yuone eja ake mile mi kasi ake shihine fe shihile ni mi yom nile mimi ashe mile ohiam ni shihile ni mile poto yelihu mihe ehomo ye no fe no keni femi to ke homo ni na moko hia yeli minyo ni femi fio emoni wajio milemni kele nye fejogba ake ne baye buami ye mi mane hunu le minile shinye Filipibii di enche hunye le ake sani papa le shishije lemni eni mi yin keje Makedonia le safokobe nike mi bona anyu ye hamo ke himo befan ake janye keke eja ake binimi yo Thessalonica le hu ne tushi komeke shiye nyofen abahami ni hia amile je ake nikeenii mitao shimo mitao ibi ni baha ni konta le afa shimi na ni fe ni etekeno yake ni mini ni heshɛɛ ni ke maje Epafrodito ke bahami le none mina no fe no ni mitao ejima je papa ke afole ke ngomu ni sanyumo hi minyumole ahanye ni hia nyele fe ye ni fale na ya nunyamli e Kristo Yesu ni shi anunyam aha wachenyumole ke ashina anoi ananole amen keje kuku ni ji nyumai enyo ke ekomi ke ashi nyumai enyo ke ete Naagbee ŋamɔi nyenga hechelo fe hechelo ya Kristo Yesu ni nye hami nyemi me ni kemi yole mimbinye hechelo ele fe shititrile me ni je Kaisari wile mimbinye wonu cho Yesu Kristo duro mole kenye mumole ahishi hallelujah.